Helo a chroeso cynnes, Cassie ydw i ac heddiw da ni'n mynd i wneud ychydig o fyfyrdod. Felly i gychwyn hefo'i, dwi eisiau chi ffeindio gwagle cyfforddus. Gewch chi eistedd ar lawr hefo'ch coesau wedi croesi a'ch dwylo ar eich penegliniau, neu gewch chi eistedd ar gadair gyda'ch traed yn fflat ar lawr a'r cefn yn syth heb bwyso nôl. I gychwyn, dwi eisiau chi gymryd anadl fawr i fewn a gwthio fo allan. Anadl fawr i fewn a'i wthio allan. Ac mi gewch chi gau eich llygaid. Ewch yn ôl i'ch rhythm anadlu naturiol. Heb geisio newid o. Jyst gadael iddo fo llifo'n naturiol. Canolbwyntiwch ar yr teimlad fel mae'r aer yn dod mewn ac allan drwy'r trwyn. Gwrandewch ar yr synnau sydd tu allan. Yr adar yn canu, neu teulu a ffrindiau yn siarad drws nesaf. Beth bynnag sy'n digwydd, jyst gwrandewch. Gwrandewch ar y synnau sydd o'ch amgylch chi. Yn dal i anadlu yn naturiol. Ac yn sylweddoli ar sut mae'r aer yn teimlo fel mae'n llifo drwy'r corff. Dwi eisiau chi cydnabod pa rhannau o'r corff sydd yn cyffwrdd unrhyw beth arall. Eich dwylo ar eich penegliniau, a'ch penôl ar y gadair. Jyst codi ymwybyddiaeth o'r rhannau o'r corff sydd yn cyffwrdd. Parhewch i anadlu'n naturiol. Wrth dawelu, gall meddyliau mynd yn eitha sydyn, yn llifo'r ymennydd hefo meddyliau o bethau i'w wneud, neu pryderon am fywyd. Ond yn y foment yma, cwbl dwi eisiau chi wneud ydy eistedd ac anadlu. Dyna'r unig beth sydd yn bwysig ar hyn o bryd. Cymerwch anadl fawr i fewn a'i wthio allan. Ac unwaith eto, anadl fawr i fewn a'i wthio allan. Ac yna ewch yn ôl i'r rhythm naturiol eich anadl. Heddiw, da ni'n mynd i sganio'r corff ar y tu mewn. Felly dwi eisiau chi ddod â'r ffocws tu mewn i'r corff. Ac gan gychwyn ar dop y pen, yn araf bach mi fyddwn ni'n mynd drwy'r corff, yn arsylwi beth sydd yna. Ac dim ond arsylwi, dim barnu, na cheisio newid.
dim ond arsylwi beth sydd yna. Felly gan gymryd eich ffocws at dop eich pen, dwi eisiau chi sganio'r tu mewn, gan dod â'r ffocws i lawr at y talcen, at eich eiliau, a'ch llygaid. Symud i lawr at y trwyn, a'r bochau, a'r clustiau, eich ceg, a'r gen, i lawr drwy'r gwddw, ac at eich ysgwyddau. Sylweddolwch os oes yna unrhyw densiwn yn yr ysgwyddau. Heb farnu, jyst arsylwi. Ac i lawr â chi drwy'r breichiau a'ch bysydd. I lawr drwy'r chest, a'r cefn, a'r bol. I lawr i'ch penôl, y coesau, a'r penegliniau. Ac symud i lawr at eich traed. Ac ceisiwch fynd mewn i bob bodyn traed. Bob un yn unigol. Gan anadlu'n naturiol. Cymwch foment i wrando ar beth sydd o fewn y corff. Sut ydych chi'n teimlo yn y foment yma? Croesawch, tawelwch, ac llonyddwch, a cariad. Cymwch anadl fawr i fewn, a'i wthio allan. Dwi eisiau chi weld gwreiddiau yn dod allan o waelod eich traed. Ac mae'r gwreiddiau yma yn mynd i fewn i lawr drwy'r llawr, llawr y tŷ, i lawr drwy'r creigiau, a'r cerrig, a'r pridd, i mewn at ganol y ddaear, at ganol y blaned. Ac yn ganol y blaned, mae yna belen llachar, goleuni llachar, pur, gwyn. Mae'ch gwreiddiau chi yn dal i symud yn agosach at yr goleuni yma. Ac unwaith ydych chi yna, cysylltwch hefo'r goleuni yma. Hefo'r goleuni pur sydd yn ganol y ddaear. Cysylltwch. Ac yna, anadlwch yr goleuni yna i fyny drw'ch gwreiddiau. Gyda bob anadl, dach chi'n codi'r goleuni yma i fyny o ganol y ddaear, drwy'r pridd,
drwy'r cerrig, drwy'r creigiau. Yn dal i anadlu fo i fyny, drwy llawr y tŷ, ac yn ôl i fyny at eich traed. Dwi eisiau chi anadlu'r goleuni gwyn pur yma i fewn i'r corff. Felly gan barhau i anadlu, mae'r goleuni yn llifo i fyny drwy'ch traed, i fyny drwy'r coesau a'r penegliniau, i fyny drwy top eich coesau, eich penôl, i fyny drwy'r bol, a'r cefn, at eich ysgwyddau, llenwi eich breichiau a'r dwylo, ac yn codi i fyny drwy'r gwddw, a'r gen, eich bochau a'r clustiau, eich trwyn, eich llygaid a'ch talcen, ac yn ôl i fyny at dop eich pen. Teimlwch yr goleuni gwyn yma yn llenwi bob rhan o'ch corff. Anadlwch yr goleuni pur yma i fewn. Cariad ydy'r goleuni yma. Cariad pur. Felly anadlwch yr cariad yna i fewn. Ac rhyddhau yr anadl gyda diolchgarwch. Anadlu cariad i fewn. A'i rhyddhau gyda diolchgarwch. Dwi eisiau chi weld yr goleuni yma yn dod allan drwy dop eich pen. Ac mae o yn creu bybl o amgylchu. O dop eich pen yr holl ffordd i lawr at eich traed, at waelod eich traed. Ac da chi'n creu bybl o leini o amgylchu. Mae'r cariad pur, yr goleuni yma sydd wedi dod o ganol y ddaear, bellach yn llifo drwy'r corff ac yn amgylchynu'r corff ar y tu allan. Parhewch i anadlu'n naturiol. Can beidio poeni am unrhyw feddyliau sydd yn dod i fewn. Gadwch iddyn nhw llifo heibio, fatha afon, neu fatha cymylau sydd yn mynd heibio yn yr awyr. Yr unig beth sydd yn bwysig ydy eich bod yn anadlu, eich bod yn fyw, ac eich bod yn iach.
yng nghanol prysurdeb bywyd ac yng nghanol cyfnodau o ddryswch. Cofiwch bod chi gallu dod yn ôl i'r bybl bach yma unrhyw bryd. I'r bybl o gariad yma da chi wedi greu. Gan barhau i anadlu. Gan barhau i weld yr goleuni yna yn llifo drwy'r corff. Gan barhau i weld y gwreiddiau yn cysylltu efo canol y ddaear. Cymwch anadl fawr i fewn gyda chariad. Ac ryddhewch gyda diolchgarwch. Unwaith eto, anadl fawr i fewn, anadlwch y cariad i fewn. A'i ryddhau gyda diolchgarwch. Ac jyst eisteddwch yna. Eisteddwch ac anadlwch. Gan dderbyn yr cariad yma sydd yn eich amgylchynu. Parhewch chi ganolbwyntio ar yr anadl sydd yn dod mewn ag allan drwy'r trwyn. Cymwch anadl fawr i fewn. Yr anadl mwyaf da chi wedi gymryd drwy'r dydd. Ac ryddhewch. Dewch yn ôl at yr synau sydd tu allan. Sŵn yr adar. Beth bynnag sydd o'ch amgylch. Dewch yn ôl at y teimlad y corff. Gewch chi symud eich dwylo, eich bysydd. Dim ond da'r teimlad yn ôl i fewn i'r corff. Ac yn araf bach, mi gewch chi agor eich llygaid. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno â fi yn yr fideo myfyrio yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau ac yn teimlo llonyddwch ac tawelwch. Mi welai chi'n fuan. Diolch.